Ni media abudung aphan kechehang alamthe ke lapulo. Pini dak Lorulangso along Sariali along ghotna kepho alam si neli kethan ikji pu. Alam lasonlo, Google Pay. Alanglitum banghini risomar atum vanglo, neli along poisa cash nangpitha pulo. Amatsi neli pidunlo, ako alang online nang-send pu amat online nang-sendlo, online ta arki dolo, arki ta do pemelo asi ta the-o. Amatsi cash poisa abang neli pidundetlo, cash poisa pidundet pen osomar atum damjuilo. Amat Google Pay along checheklo, langlo, avedet. Amatsi neli abang aphi chelang thulo, chiri thulo, chelongdunlo. Amatsi neli longdet ma pusi neli chematha. Office tame kali, ako lapu Terang asong along ta enlo, 1000 lapu ta lasonlo, apu ta lasonlo, Ronghang asong along ta ako dolang, mane neli latum abang nangchetongdetlo. Amatsi neli pini laso alamthe pachini alamthe abang lapulo. Karbi Anglong mate Diphu dak Lorulangso along pen laso homoisa kedo abang anuttin ta awareness do nai, chere chet nai pusi neli laso ahin pen, neli ahin pen pachinidunlo, neli kephovek abangsi neli media hoi pen pachini iklo. Lasi media korte aphan neli chophasi pini arni media aphan pachini iklo neli ahin pen. Lasi rat atum mane kechere chai aphansi neli ahin pen pachinidunlo laso alamthe abang. Athema ilitum kedukdet arat saide. Lasi asasavet jongsi ilitum aphan nai scam lo pote ilitum ko-an ining ke-oi keduk, neli sitame lason thak pini laso arni kam kekhuti chot ta kelang, pini tension anta anta sitame cholongle pen lang. Neli ahin pen ningduklo lapen ke ako Karbi arat do-an sitame chere chet nangji pusi neli ahin pen pachinidunlo. Neli kechinidam ke inut abang ke ningkan 16, kopolo, 17, ningkan 16 kopolo, kopolo, 16. Ningkan 16. Inut abang ningkan 19, 19. 19. Inut abang 17, inut abang 19. Lalo jo. Inut Rengma aso, inut Karbi aso. Tangte latum ke banghini vet si theklong, sitame latum a-group the-o bon. Athema arjulong-o, komane auto driver atum ta nangchethan abang do-o. Lapen ke komane mane aphan send po poisa lele direct. Lasonsi mane akhobor long-o, lasi non Diphu along jumpluplo laso homoisa, laso case. Lasi anuttin sitame kechere aphansi neli ahin pen sitame choningrilo, pachinidunlo. Lasi neli kephovek ajoine si rat aphan kachinghon ajoine neli ahin pen si pachinidun pemelo laso alamthe abang, ahok alam si neli.